Wẹ a rhie emwi. Tame, esigbo, esigbo, esigbo. Name, oghọghọ ghi ye, oghọghọ ghi ye. Esigbo, esigbo, esigbo. Agha biọmọ vbe ta, agha biọmọ ye vbe ta, agha vbe esigbo, esigbo, esigbo. Name, mi osigba. Mo si ba mẹ. Ija. Esigbo, esigbo, esigbo. Agha biọmọ vbe ta, agha biọmọ ye vbe ta, agha vbe esigbo, esigbo, esigbo. Nene ghọghọ mẹ ghi khian mu ẹyẹ. Ẹdẹ wẹ bọ egbe ne ọ mu ẹyẹ. Mẹ khian vbe deba usun ne ọ vbe mu ẹyẹ, I vbe ọmọ vbe biẹ, mẹ vbe ya khu ọmọ. Iye mwẹ, oghọghọ ghi ye baba. A gu ima nuẹn. Ẹhẹn, na mwẹ, na mwẹ, iziengbe ọhọnmwa. Ẹko khian nian. Yo. Ra sinsin wan. Ọha ma muẹn. Orhirhi ma kpe kọ wẹ, u na do gu imẹ guan vbe tie ebe, u na do gha gu mwẹ guan yanghan yanghan. Wẹ i ye gbe hanmwa. Ẹo, lare, lare, i ye gbe hanmwa nẹ. Iya, a ma diọn hanmwa na. Amadi, ẹ i ye gbe hanmwa na. Rhunmwuda I khare wẹẹ, ra ma ta ẹre wẹẹ, i ye gbe ra khe ne Amadi. Ọnii ọ rhie ẹtin ne Amadi vbe iziengbe ne ọ wa ya mu ẹko ne imẹ banbanbanban. Vbene uwẹ ne I ye na rọnmwẹ ne mẹ khin vbe ẹvbo na, ẹ o, tuorre sẹ otọ, a rhie ba ẹre, ne u ya ke odọ vbe owa imẹ na. Ne u gha rhie ukpẹ vbe odọ vbe uhunmwu ghe, ya ya sẹ otọ. Do wa kparọ vbe ẹvbo na ne ọ mu esi vbe imẹ na. Ne a sẹ odọ nia, emiti ni yọn, ẹ i ye vbe ẹvbo na, ne a ru lada. Ẹmwẹ vbọ, a gha gbe ogba vbe emwa khian rhie ọdọ rre, a wa di imọto, a mu rre ọmọ okhuo ni. Iziengbe, you want to deny me of my right? Nẹ mwẹ ghẹ ghi van nọ vberriọ. Adeghẹ ọnii ru ẹ ru unu ta, ọ ma rẹn vbe dobọ mu owẹ nian. A wẹ ghi tama Amadi ne ọ viọ ẹgbẹe rre, ne iran do mu igho yọ uhunmwu, ẹ yọ sẹ. Ẹhẹn! Wa wa wẹ vberriọ. Ọrọkpọrọ nọ yọ fo. Ne iran wa giẹgiẹgiẹ ne iran do mu igho yọ uhunmwu, a wa gbe ogba, ọ wa tan ọgbọ. Vberriọ, si aro ya na yi egbe rẹ. I wa rhie owẹ gbẹn, I wa rhie owẹ gbẹn, ọmọ ni wa kara kua, ọ gha gie eva zẹ, iran wa kara kua. Nene! Ọmọ rẹ. Iye mwẹ, Osanobua, mira mwẹ. Ẹtiosa. Ẹtiosa sẹ. Ẹtiosa. U ma mẹ te guọsẹ wẹ guan. U guọsẹ wẹ guan. Ghẹ, ologbo a họ ma mu. Unu ni ye ọmọ mwẹ, ọ ya gu ọmọ guan. Amadi wa rhan ua, ọ khian wa san fi uwu idin ne okọ na khian ko. Ghe ọvbokhan na, ọ khian ya mwẹ ye unu. Iye ọkhọ ọkhọ. Iye ọnii sẹ. Iye ọnii sẹ. Ẹ i mẹ ọ san fi idin ne okọ ne hia ko. Ẹ i mẹ. Wẹ ne iran nọ vbe iran ta. Iran gele gua guan wẹ ne iran nọ vbe iran ta. Ovbi iran khian sẹtin so sẹ yọ. Iran khian sẹtin ta ẹmwata rọrọ, dagbo ne u ma na gbe unu uan. Wẹ ne ọ ta ẹmwata ma ivbi ọre nian. Ẹ nian na yanyan ọ lele abẹ ẹvbo ni. Emwi ne iran ta lele mwẹ khian na. Ẹ i mẹ ye imẹ bọbọ. I rre emwa, I rre emwa, usiẹn mẹ. I rre imẹ bọbọ. Sokpan wẹ a mu ẹkhuẹ na. Ẹ wẹ a miẹn miẹn vbe avan. Mẹ a miẹn miẹn vbe avan. Ẹ miẹn wa eva. Iran miẹn vbe avan, asọn nọ rrọọ. Ẹ wa vbiẹ. Ẹghẹ ne ọ tota kẹrẹ avbe iye ni vbo. Mọ gudia. Ẹghẹ ne iran ya gualọ khian ni, iran miẹn vbe owa na zozo gualọ la bẹvbo khian. Ne erha na yanyan ọ lele ya khian ne ekpaka na mu ibiẹka ni. Mẹ mu ẹn vbe obọ. Iye, ke irẹn, ke ne iran gba do ẹki ebiebi ni, iran ya sa fi idin ne okọ na. Iran wu iran wua. Ọ kẹkẹrẹ ma ye. Ẹkako mwẹ tama mwẹ wẹẹ, ẹho gha laban, ẹho a la na miẹn onisan ọkhọ. A khian miẹn onisan ọkhọ, rhunmwuda, uhunmwu imẹ sẹtin muẹn na I ta na, Tiosa. Erriọ nọ, erriọ, ẹ nọ. Iye wẹ vbiẹ a? Onisan ọkhọ. Iye. Okpia na, ne ọ ye, ti ye, ẹbọ gha ye, ye, a zẹ gha khian na. Ọna ne ọ mu ẹvbo rhia ye, ye gbe obọ. Ekhue ya mu iran. Ẹ, ne wa bọ khian. Iwu wa bọ khian. Emwi te uwa ba ẹre wẹ, emwi rọ gualọ zughu ẹmwẹ orhiọn. Ne ọ hu ye ohu rre vbe ẹko mwẹ, ukpọmọ okhuo ọkpa ni mwẹ, ọ ma mu ẹn ya gha. Ọ na vbe mu ẹko nẹ, mẹ ne ọ yan mẹ na mu ẹko na, irẹn ọmwa ne ọ mu ẹko ne ovbi mwẹ. Ovbi mwẹ na vbe mu ẹko na, ọmwa ne ọ mu ẹko ne irẹn. Sokpan ọkpa nọ, ọmwa ni wẹ rhu ugbẹn, ọ wẹ irẹn mu ẹko nẹ. Wa rẹn vbe asọkpa ọkpobọ ne ọ gberra, ọ vbe sunu vbe ehan na, ọmwa ni na vbe siẹn, Isango va ẹvbo na ke miẹn otọ ẹre, ọ vbe nọ a. Ghe ogele wa sunu ẹre, ọmwa ni ma miẹn ẹko, ma miẹn Isango ghi gua ẹre, ọ na rhie ẹgban gbe otọ ọkpa ma si, ọ na sẹ wan hu ẹre, ọ na gba, ọ na jo, ọ na ye ghe te, ẹwẹ kpa wọn na sẹ wan hu. Ọ na yo, ọ na tan, ọ na niẹn, ọ na dọn, ọ zẹ jo, jo, jo. Ẹ ma sẹ o, emwi họn ne ẹbọ agbọn ọgbọn na tama. A wẹ ma sẹ, epa la wo iwa digbe. Ma vbe ye emwi ne ma wo wa. Epa la, ẹki amwẹ tan amwẹ wu na. Ẹ, ọni ma do danmwehọ. Epa wẹ tie nene Isango yọ. Egbe guọ mwẹ. Wẹ na tie na bọ ne u to yọ ne egbe wẹ te wẹ ne ọ gbẹre. Amadi! U gha danmwẹ mwẹ rre ha. U wa rhie mẹ tie Isango yọ. Wẹ wa wegbe sẹrriọ. Ọ ma, a deghẹ u wegbe sẹrriọ, mudia kẹmẹ. Iwe dọbọ nọ kperu. Isango lọbọ wẹ. Olufian! Ọbọ. Ẹ, wa ya rẹn wẹ mẹ ọkpa ọ mu ukpẹ ne iye mwẹ nẹ. Wa do tie ẹbọ ye ọkpa nian wo. Izegbe, erha uwẹ a vbe sinmwi uwẹ, a ghẹ sinmwi mẹ. Wa gie guan. Gie tie ẹbọ ya, igualọ egbe nana o. Rhunmwuda ẹmwẹ egbe nana. Gie tie ẹbọ. Ze wẹ guan. Erigha, ẹdẹ rhie kpa, ẹdẹ rhie kpa, ikue mi ti sotọ, ikue mi ti sotọ. Erigha. Amadi, ẹ i rhunmwuda wẹ, mẹ vbe ru wọ. Alabuen, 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 alabuen. Hey! Iwasa, yaun. Wa mẹ kọlọ ni mẹ. Wẹ a wẹ kọlọ ni mẹ, a wẹ ghi ne a guan. A ba mẹ lo. A ba lo. Ẹhẹ, uwẹ ne ọ rrọọ la hivbọ. Ọ a ba lo, ọ ma kan wẹ. Ọmwa ne ọ ye egbe ka sikẹ ovbi mẹ, ne ọ ghi mu ẹko na nẹ. Isango lọbọ wẹ. Uwẹ. Chief Quincy. Iwu. Amadi. Ikue ne uwẹ lọ enu vbe isẹkun 2020. Ina wẹ ne u ma na kpobọ na vbe ne ọ fian rrie ọghọ bọ a. Ọ ma re nẹ, alabuen, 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 ne ẹdẹ ne ọ gba nẹ, I vbe khian. Hey! Ẹ ma ta. Wẹ ko. Hey. Hey. Ọ da mwẹ, u ma gha rre evba, akpa vbe te u gha rre evba. Wa gie, gie, gie gbe awọ wẹ. Hey! Izegbe na do na ọkhọkhọ ne kherhe ne ọ de ye uwa nọ. Egbe vbe ya na, I te la hin. Deghẹ uwẹ ne Osanobua gie agbọn, ne imẹ do mu aro okọ ne ọ mu mwa aro ze. Iran na miẹn okhuo vbe ya okọ, vbene a na miẹn wẹ irẹn ọkpa gbagba yọ vbe ẹkpo nii. A wẹ sọe, ẹ te a mu khian wẹ ọ ma mọ yan ẹko, imẹ na miẹn okhuo afian. Ọ do biẹ ovbi ẹdẹ mẹ. Ọ biẹ ovbi ẹdẹ mẹ, wọn ovbi ẹdẹ nia, a biẹ nọ ma. A ya ku egbe ọmọmọ ni, ọ wẹ daddy wẹ, ọ wẹ the taste. Ọ do aro vbe mwẹ, daddy wẹ, ọ wẹ the man. Emwi ya ma gie ya, ọ wa rhie ke ladian, uhunmwu ne ọ rre ba mwẹ wa yọyọ because ẹ mọ biẹ. Iya, I rọ kugbe ẹn wẹ ne I rọ ya rrie oya ovbi ẹdẹ.